Ya, hayi, lo khulumako nguSizwe wakaNtuli, Hlalukwane, Cabacongo, Hlokwemambo, Madlaza, abanye ngezakuyajakaja. Ngimi loyo. IBasil Shuke iyikhampani engiyisungulileko, ngayisungula ngomhla ka-5 kuJuni 2018. Buyisungulele ukwenzani? Eyi, khampani lena engiyisungulako bekungasiyinto engithi ngiyayisungula, mara bekuzim-5 Juni lapho kuyi-birthday yami mina, ilanga lami lamabeletho zim-5 June. So nga-check-a ukuthi yini into engayenza ukuze ngizokwenza into engangisiza ukuthi ngi-celebrate or ngithi ngilanga lami lamabeletho, ngoba benginganayo imali ngesikhatheso. So ngathoma ngokuvasa inyathelo okungilo i-All Star. So from lapho ukuvasa inyathelo eli-one ekungilo i-All Star, ngabona ukuthi iyabereka into yokuvasa amanyathelo la, ngoba ngelangelo ngaphuma ngaya kibomakhelwana nangendlini, angawathatha amanye amanyathelo ngawavasa, ngakhona ukwenza 800 ngelanga lelo. Mina nje iminyaka engiyo ngina 23 years old. Ya, i-COVID mina ebhizinisini lami ne ngingatsho ukuthi iyangisiza ne, ngoba uthola ukuthi, yabona, ibhizinisi yamanyathelo ifuna la kunabantu abaningi khona, ngoba uyakhumbula ngesikhathi se-COVID abantu basuke emberegweni baze emakhaya, bathi baya-quarantine. So mina bengikhona ukuthi-ke ngikhona ukuthi ngiyokuthatha amanyathelo kibo ukuze bazowavasisa la iBasil Shoe. Ngesikhathi leso ibhizinisi bayikhona, beyiningi kakhulu. Ungathi umsebenzi lo owusebenzileko uyitjhugulule kangangani impilo yakho njengomuntu omutsha nempilo yabantu abatsha osebenzisana nabo? Mhlawumbe ungasazisa ngabantu abatsha osebenzisana nabo. Ya, ngizokuthoma ngempilo yami. Iyitjhugulule khulu, ngoba ukuthoma from 2018 yinto ebengiyithoma, ngithi ngiyithoma ngiyenzela i-birthday or ilanga lami lamabeletho, mara ngabona ukuthi no, iyinto engangisakude khulu kwangangokuthi ngicabanga ukuthi ngingayenza njani ukuze kusasa ibe yinto eletha itjhugululo ebantwini abatsha. Ngokutsho njalo ngitsho ukuthi ingenza ukuthi or ingenze ngendlela engicabanga ngayo ukuthi nangithome ibhizinisi le, ngiyithoma ngenyathelo eli-one, ngakhona ukuvasa amanyathelo ayi-10, ngakhona ukuvasa amanyathelo ayi-250, and then lapho amathuba womsebenzi for abantu abatsha and ukubakhombisa ukuthi uyakhona ukuzithomela into phasi, uyikhuphukise until ifike la wena ofuna ukuthi ifike khona, befuthi beyidlulele godi, ngoba abantu abatsha sikhuthazwa yinto esiyibonako and sikhuthazwa yinto umuntu esimaziyo ukuthi ngafunda naye into le wayithoma. So bengizitshela ukuthi uyadlala, mara ngambona ukuthi into le uyithomile and nje seyila and iya la. Nangithomako mina ngayithoma ngingedwa, ngakhuluma nomnganami njalo ukuthi nasibhizinisi asisebenze, and then-ke ukuze umberego ukhule, ube ngaka, ube mningi, kulapho-ke ngikhone khona ukuthi ngivule amathuba omsebenzi and then ngikhone ukuthi ngiyenze ukuthi abantu abatsha bakhone ukuyithola msinyana or bakhone ukusebenzisa i-service yethu, ngoba sigcine sithole ne-app ukuthi lapho ungathola i-service khona uhleli ekhaya, njengoba i-COVID-19 ebeyi-affectile and then asakhoni ukuthi abantu benze ama-moves, and then sasungula ukuthi la efonini yakho ungakhona ukuthola i-service yethu, thina size silanda amanyathelo, sibuye siwadilive. Yini i-app le? I-app le ibizwa ukuthi i-Elo app. Na ungena ku-Play Store uyakhona uyi-downloada, u-requeste i-service, and then siyeza sithatha amanyathelo and then sibuye siwadilive. Ukhulume ngokuthi wakhuluma nomnganakho. Ngubani umngane wakho wakhuluma naye lo? Bobani abanye owabatholako wakwazi ukuthi usebenze nabo? Okay, umnganami lo ngumnganami uNtokozo wakaMasilela, uye ngathoma ukusebenza naye, and then laba ebebangisiza ebhizinisini le, ngingatsho ukuthi ekuthomeni angithi bengisebenzisa ama-product wokuvasa ngiwathenga, and then bengisebenzisana nabantu be-Cape Town, and then abantu be-Cape Town bangitshela ukuthi nami ngingakhona ukuzenzela wami. That is why ngagcina ngine-cleaning product ye-Basil Shoe Care. Kune-label yokuklina amanyathelo esisisungulele yona thina, asisathengi, siyayenza from scratch, sihlanganise iinhlahla lezi zokuklina ukuze kuphume isihlahla esi-one, ukuthi lesi siyawaklina, lesi siwanukisa kamnandi, lesi siyawa-maintain. Emntwini omutsha ngithanda ukuthi yonke into oyicabangako uyenze and ungadingi ukuthi umnganakho akutshele ukuthi into le izokusebenza or angekhe isebenze. Ngithanda ukukhuthaza abantu abatsha nangihlangana nabo or la vane sihleli khona ukuthi yonke into nawufuna ukuyenza kukuwe ukuthi into le ungayibona ukuphi and kukuwe ukuthi wena kusasa ufuna ukuzibona sekuphi, ngoba kukuwe ukuthi nawumumuntu wena ubona impilo yakho ikhamba kanjani. Yes, angekho wayi-create impilo or ufuna ukuthi impilo ifune ngendlela le wena ufuna ngayo, mara kusemandleni akho, kusengcondweni akho, kusemcabangweni akho ukuthi impilo le wena ofuna ukuyiphila and oyibone emntwini omunye, ngoba akunamuntu ongaphila impilo angakayiboni. Angithi yonke into ithome emehlweni. Na uyokubona ikoloyi ehle, uyoyihalela ngoba uyibonile, and ukuze uyithole ikoloyi ehle le kukuwe. Zonke izinto ozabe uzenza, abantu ezabe uhlangana nabo, inkulumo, i-attraction yakho ukuthi wena ufuna into leya kangangani or usomane uyayifuna. I-Basil Shoe Care bengithanda ukuyibona ivule ama-branch angangokuthi abe 100. Ngalokho ukutsho njalo, i-Basil Shoe Care or ibhizinisi le iyibhizinisi engavinjwa yilutho and iyibhizinisi engenzeka nanoma kukuphi and ibhizinisi engaletha ichugululo olukhulu ebantwini abatsha njengoba banganamisebenzi. Konke la sikhamba khona, mina vane ngisho ukuthi ngibona ibhizinisi lami right to or every time la ngihlangana khona nomuntu ngiyamtshela ukuthi mina ngingibani and ngenza njani, ngoba ngiyazi ukuthi wonke umuntu unayo inyathelo. Ayikhethi umntwana omncane usakhula or umuntu omkhulu or wena umuntu othi mina angivasa or ngimbatha amanyathelo aso, thina uyokugcina uyi-customer yethu. Ngibona ine potential enkulu ngoba kukunje ngingatsho ukuthi baningi abantu abavasa amanyathelo. Ngebanga leli kukho konke indawo nendawo kunabantu abaphilayo. La kunomuntu la ibhizinisi yokuvasa amanyathelo ibhizinisi ephilako, ibhizinisi engaletha itshentsho elikhulu and igcine icatshe abanye abantu ukuze kuphele into yokuthi umberego awukho. La eBasil Shoe Care na sine-admin, sinomuntu osimakethelako, sinomuntu o-deliver o-collecta amanyathelo and then sinabantu abavasa amanyathelo. Kubabale ngamagama ukuthi ubani wenzani, ubani owenzani. UPatrick Mgidi nguye i-marketing agency yethu and then kunoSihle Nduli nguye i-delivery and collection yethu, kunoSipho Mnguni nguye i-sneaker technician, kunoMinenhle Jiyane nguye i-admin yethu. Nje sinabantu abayi-6 abasebenzayo. Bengikhanukile ukusebenza nabantu abayi-250. Kiba bakhavara iMpumalanga yonke neGauteng. Okay, igama lami nguThembisile wakaJele, originally from eFofa ngaseBronkhorstspruit, so emaplazini. Mina ne-Amandebele Wines ngi-co-founder yakhona. So yeah, I started the brand ye-Amandebele Wines. So that's how ngihlobana ngakhona ne-Amandebele Wines. Wayithoma njani? Yazi, Amandebele Wines into eyavela nge-COVID when yoke into seyithoma ukufa nje, kwabona ukuthi noke nivalelwe, kose ucabange phela nokuthi okay, kwenzakalani sekunje, ngoba sijwayele ukuthi impilo mdeni iqhubeke, mara nje ujamile. So yinto yavela nge-COVID nesengingale ngeMpumalanga, no ngicalisisa ukuthi yini lokho okungekho enhleke, yini engakwenza okuhlukileko. Then leyo idea yokwenza lokhu nje Amandebele Wines yathoma lapho ngesikhathi se-COVID. Ukhuthazwa yini ukhethe wines kunokhunye mhlambe obowungacabanga ukwenza ekhaya, mhlambe bungafuya iinkukhu? Hey, ngiqinisile yazi. Yazi, into yangikhuthaza kakhulu ukuthi ngingene emawayinini. Kunale i-wine industry ngathini ayikho associated khulu nomuntu onzima, i-very disconnected nomuntu onzima. It's like umuntu onzima kose kuthi abe kule industry kose azitshentshe, kose akwazi ukukhuluma isikhuwa esithize sifika kwenye i-level, kose akwazi ukwazi ilimi lamakhuwa. Not even lakhe lamakhuwa ukuthi akwazi ukungena i-industry le, and nangendlela nje i-industry le, ngendlela vele i-dominated makhuwa ngakhona. So mina nje ngingumuntu onjalo, ngiyakuthanda ukudisrupta nje izinto. So yinto yangiphusha kakhulu leto, yazini. Ngifuna ukudisrupta le industry, and ukuyidisrupta kwami ngifuna ukuthi iwine nomuntu onzima kube yinto eyi-one, umuntu abe comfortable ukuthi asele iwine ngaphandle kokuthi kose ngazi isikhuwa, kose ngazi isi-French, kose ngazi isi-Dutch. Ngiyinto ya yangiphutshela khulu kiyo. Iyabonakala ne-branding yakho, i-brand-ke yakhuluma ngelimi lesiNdebele. Ngiwaphi ama-brand akhona kuwayini yakho? Amagama yami, i-branding, njengoba vele i-idea yathoma ngikwaNdebele, so ngabona ukuthi yazi isiNdebele sihle, number one. Like uyabona isiNdebele singenye indlela, noma nofakako nje isintu ubosibona sigcama khulu sona namakhalazo, one thing. So amagama wamawayini, kunokuthi ngiberegisa amagama la ajwayeleko, yazi amagama nje amunye angekho akhona nokuwabiza, ngadecide ukuthi angifuna amagama wesintu, especially la kwaNdebele, bona bazokukhona ukuthi bawabize and bakhona ukuyi-associate nabo iwine. That's why ngibize like i-red wine yami i-Cabernet Sauvignon, but ngiyibize ukuthi magwabo, ngoba i-red wine nongacala amagwabo nomNdebele ngendlela nokubhizi kakhona kwaNdebele, i-red wine igcwala net njalo. Akukho la uzokuya khona ungatholi i-red wine, noma ungakuhamba utravel kuphi, ungene esiphi isitolo, i-red wine into enjalo-ke, igcamile, yabonakala enithi ngila njengamagwabo. Ngikho ngayiphi igama lamagwabo. So enye ngayipha uhelembane, le yona beyi-associated khulu nama-characters wayo eziwine, nama-characters welokhunje we-princess yakwaNdebele yakwaMabhele engiyaziko. I-character yayo umuntu ophasi, okuhambela phasi, mara sweet, mara at the same time uyakwazi ukuthi akinye fast and abuya kupholisa. I-character yehelembane is exactly like that, i-sweet, iphasi, ayikho sutu khulu, mara noyiseleko uyayizwa ukuthi heyi, la khona into engiyiselileko. And then bese ngine urhadla. Urhadla ngu-dry white, khulukazi simbiza ukuthi bafola under ilokhu nje your Chenin Blancs, babiza njalo ngesikhuwa-ke. Urhadla ustrong khulu, ngilo-ke uthandwa khulu, ngathi eish, babantu abafuna iwine ezongena ngesipidi egazini. And urhadla akazwani futhi nabantu yabona abantu abangakhona utshwala, bangayithinti nje. Yeah, that's how strong it is. So iyarhadla, iyashesha, iyafika egazini yona. Then ngabiza enye variation in blanc ukuthi ilokhu nje i-sweet rosé, bayibiza i-sweet rosé, ngayibiza ukuthi unomhlezane, purely just for i-colour yayo nje kuphela. It's always nice, i-colour le ehle echazako. Ngendlela osebenze ngakho nalokho okwenzileko, ubona ukuthi emntwini okuqalileko, khulukhulu emntwini omutsha omntazana, ukhuthazeka kangangani, i-impact engangani kilokhu okwenzako ukuthi ukhone ukusima kulesikhathi se-COVID? Angazi yazi ukuthi ngiyakhuthaza, angifuni ukukhuluma uma ngithi shosho ngiyakhuthaza omunye umuntu ukuthi angenza into le. Into engitsho ngayo ukuthi the mere fact ukuthi i-industry ye-wine labeling ingipha ubunzima bokutshentsha i-wine labeling, ngoba ngithe kibo angifuni isi-French, angifuni isi-Dutch, ngiyifuna ngelimi lami, lapho siyaxabana, which means somewhere khona ngikwenzako. Angazi ukukhuthaza, but ngiyazi ukuthi kunala ngithinta khona la bangafuni ngithinte khona. And I think okwanje amaNdebele wine ayikabi ukureacha to such a point whereby la izokuduma khona. Kula ngiyazi ukuthi la ngizokubona i-minority isukuma khona, izo-attesta for sure ukuthi he-e, ngeyabo, where else it's not even theirs. Wine originally yase-Afrika, ithoma la e-Afrika, yinto eyatshontshwako yakhamba. So ukukhuthaza right now, angifuni ukukhuluma amanga, angazi nangabe ukhona akakufika kimi. Into engiyibonako ukuthi disrupta minority khulu, silwa khulu shem ngamagama nawo for why. So yeah, I can't say ngiyakhuthaza, but ngiyadisrupta for sure. Ngeke ngithi political or ngikufaka kupolitiki. Abantu abatsha bango-1976 kwatshengisa ukuthi ba-aima to disrupt the status quo ngokulandelwa komthetho ogandelela umuntu onzima ngaleso sikhathi. Awuboni ukuthi into yenzako le ifana naleyo? Hey, angazi yazi, mara I know for sure ukuthi bona abekho right, ngoba ngendlela ngezi zinto ngakhona zingivalela into eziningi, like ukuyi-export. Basafuna lesi sabo, si-French sabo, si-Dutch sabo, ema-labelini, ngoba ngifuna i-export, angifuni ke mina. So angazi ukuthi iyafana nabo na, but into engiyaziyo ukuthi ngifuna umuntu onzima akwazi ukulibamba ibhodlela le-wine, atsho athi lo nguhelembani, and atsho ngelimi lakhe ukuthi ama-character wayo anjena njena njena nje. So kusakucaca khona phambili, nesiya phambili kuhamba njani. I-change engangani, juguluko elingangani lokho okuthomileko okukulethileko empilweni yakho personally? Ama-challenges webhizinisi, i-challenge ya nayo into ehlukileko elethileko. Mental health, ngiyabona ibhizinisi izokuwa, yeah, mental it will disrupt you and I will be relaxed in a way because unama-target, unala ufuna ukuya khona. So one thing ibhizinisi le eyilethileko, it was ungabi, ngathini, ungahlaliseki, to always think phambili, udlula la ngikhona phambili, and nokufuna indlela zokuthi okay, sistakile la, siyanjani phambili. So into eyitshentshileko khulu ukucabanga kwami, ukwenza kwami ngendlela ngezinto ngakhona. Angilindi umuntu ukuthi angitshele ukuthi akube nje, but kose ngizicabangela ukuthi akube nje, angijike la, angihlanganise la. So ngiyo khulu into khulukazi ibhizinisi le elithileko empilweni nami. Yilokho uqeda ukutsho, ucabanga ukuthi umuntu omutsha ungampha umlayezo othini ofisako ukungena kubhizinisi to disrupt the industry esiyaziko? Ngathini kuwe? Yo, if you're going to disrupt, be ready for war and be ready ukuthi umuntu onzima, awunamali, awuna-backup, and bayeza bane-backup, banemali, you understand, bane-power futhi, even social media wise, media wise banayo power. So be ready ukuthi manje sinokujamako la, ulwisa abantu banama-resources wena awunawo, but jama and uqhubeke uye phambili. Into emnandi ngomuntu onzima, yabona into yakhona ivunywe spiritually, yavuma ngilaba basemoyeni bekhenu, trust me, ivele iziflowele nje, you just flow, iyaflowa, unganamali, ungana-nex nje, izinto zivele zizikhambele ziyele phambili. Umlayezo wakho ongaya emntwini omutsha nakubentazana? Yazi question le. Isithome ngomuntu omutsha. Umuntu omutsha le, umuntu omutsha, ubuningi bethu ngoba sikhula under into ebayibiza ukuthi freedom, asisekho connected nobuthina nobungithi. Iba connected nokuba nguwe, meaning nongum-Afrika, iba m-Afrika to the deepest core and embrace it, embrace la uvela khona, understand la uvela khona, yazi umlando wekhenu, uzazi, then uzokwazi ukuthi kose ngikhambe njani. Kubuhlungu nomuntu omutsha uthi wena ufuna into ethize, kanti into yakhona zange kheyithinte ekhaya. Iba lula into ekhenu nangabe umlando wakhona uba khona, ngoba noma uyibawa, uyibawa wazi ukuthi khona owagada ngawo and ukhona ozokurhelebha. This is where now you Incline your journey with your spirituality. So abantu abatsha khulu si-disconnected khulu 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 nokuba ngithi kuba m-Afrika nje. Si-disconnected, sizitshela ukuthi uba yikhuwa kungcono, uba yikhuwa is the way. Mntazana, work hard. Yazi unomntazana, zitshele ukuthi berega nzima, berega nzima, do by all means ukuthi yazini uyazijamela, because the way umhlaba uyangakhona angekho usafana na the way kungakhona before abogogo bebaphila ngakhona. So do by all means ukuthi yazini zijamele, lwela impilo, lwela ukuthi ube ngumuntu before uba nomunye umuntu empilweni. Yeah, that's what I can say for abantazana. Siyathokoza. Thokoza mina. La sikhuluma no Jacob Mphahlela Masingi, oyi-director, beyabuya beyi-founder yeVulingqondo Digital Lab. IVulingqondo Digital Lab le ngayicala nge-second year ngise-university. It was 2012 ngayirejista ukuthi ngizokuthuthukisa umphakathi wasekhaya. So during that time bengi-encourage ukuthi thina masifika e-university uthola ukuthi ngesikhathi esiningi asifani nabantwana abanye, because besibuya emakhaya, uthola ukuthi besingazazi into ezi ukuthi zenziwa njani, kwenzekani. So it was painful ukuthi thina sithuthuke as ama-engineer masise-university. So kwaba kulapho ukuthi khe ngize ngizokuthuthukisa umphakathi wakithi. So ngathi uma ngigraduate 2014, ngacala ngeza la eMapotla, ngazokuvula iVulingqondo Digital Lab. Esikhathini eso bengekho existing, bengisebenzisa ama-building la bengiwarenta. So kwaba nala ngaba-encourage ukuthi bengibona ukuthi bekusekubanzima ngingatholi ama-funding, kwakosa ukuthi ngithi ngigijime ngokusebenza e-mining. Ngisebenze only for 6 months, ngaresign. Ngemali leyo bengiyirayizile ngeza ngazokucala ukubuilda i-building le. Then mangibuild i-building, ngathoma kwaba nokuthi abantu abaningi seba baba encourage ngalo ngikwenzako, because bengibuild ama-project anjengama-roboto, ngibuild ama-circuit la bekukhona ukuthi ungawasebenzisa for i-technology. So esikhathini esiningi bengiwina ama-competition. Ngawina i-MTN Business SA as a breakthrough developer of the year, la bengidevelope khona i-energy measurement and verification. So kwaba nokhunye kwaka-minister uNaledi Pandor, aseseyi-minister ku-science and technology, bangibona as i-grassroot innovator. 20 it was 2015 16, besebenzisa isikole eKamarafer B, basibiza iVulingqondo Primary School, besivaliwe. Igama leVulingqondo libuya khona lapha esikoleni. So sathatha igameli salisebenzisa, sabona ukuthi yini into esingayenza ukuthi sithuthukise umphakathi siberekise igameli iVulingqondo. Kusho ukuthi open your mind. Kula sakhuthaza khona, sathi okay, let's see ukuthi yini into esingazenza ukuthi sithuthukise umphakathi, sibone ukuthi singayenza. So esikhathini lesi amangakha this project, kwaba nokuthi kuba nezinto zama-COVID, izinto zavala, kwavala ukuthi everyone angakhoni ukusebenza, kungasasebenziwa. So kwaba ne-interest la, ngaba ne-interest khona kwa-agriculture, because i-agriculture ngiyo esikhathini esiningi beyivuliwe that time. So ngayenza i-project efamini. The moment ngenza i-project efamini, ngameeta u-the late Inkosi Sipho Mahlangu. U-the late Inkosi Sipho Mahlangu wanginikeza ithuba. Kune-project emacherini lapho, i-project le yakhwa ngimi, bengiyi-project manager la. So sadevelopa that project. Mangidevelopa that project, so kulokhu angakhuluma ngathi okay, mina I see ukuthi i-agriculture ne-technology zingakhona ukuhambisana, let me focus on uVulingqondo Digital Lab. Kwaba ne-funding evulwako ku-CSIR ne-Department of Science and Technology. So sathatha le funding, sa-apply. Masa-applya, basinikeza i-funding ukuthi siyabona i-project yenu seyithuthukile ukuthi ingathuthukisa amanye ama-technology business. So sathuthukisa ama-technology business amanye, yaba yi-2 years project. Namanje sesebhizi sisasebenzisana nebe-science and technology ukuthuthukisa i-science. So ukuthi into esikhuthazileko ukuthi sivule i-digital lab kukuthi esikhathini sanje sikhamba ku-digital world, la saziko ukuthi umkhakha ozobe ukuhamba phambili i-ICT, information communication and technology. So ngaphandle kwayo we'll never go anywhere. So that's where sithi sifuna ukuthi emakhaya la kuma-rural communities sikhona ukufundisa abantu how to use i-digital platform ngokusebenzisa i-technology ne-innovation, because ama-country amaningi adevelopako badevelopa through i-technology ne-innovation. But emakhaya la uthola ukuthi uma ukhuluma ngegama le-innovation ukhuluma ngegama elikhulu, because abantu abaningi bacale izinto ezifana nama-learnership nomsebenzi, bangacali ukuthi i-science ne-technology ngiyo engakhona ukukhuphula i-economy yethu la e-South Africa, so that ikhona ukuthuthukisa thina abantu esila emakhaya. So that was the inspiration ukuthi ngibe ngicale i-project le, because esikhathini esiningi uthola ukuthi kuba nzima ukuthi abantu bathathe i-science, and ngiyo i-science engakhulisa amathuba amaningi omsebenzi. So ngiyo into le esibuildileko ukuthi sibe la namhlanje, sakhe this building ukuthi sizokuthuthukisa umphakathi. So sinama-accreditation ku-agriculture namanye ama-accreditation ukuthi sikhone ukuthuthukisa ama-project esiwayenzako. Each and every project esiyenzako i-science and technology. Then siyazi ukuthi kunaba-semi skills, laba abangakacedi u-grade 12, abanye baphume ngo-grade 9. So bona banga-participate njani kuma-program? Vane kula sibhale khona ama-skills program ukuthi okay, for example, kwamanje masithi sitshala ku-technology, siberekisa ama-hydroponics nani nani, but thina singeza ne-technology, but at the end of the day muthi kube nabantu abazosebenza on that technology. So masiza ne-idea, i-idea le siyayiplana ukuthi muthi ibe ne-skills development, because ma iba ne-skills development sokhona ukwenzani? Ukubanikeza i-skills according to industry market, the way ivule ngakho. Then at the end of the day sizoba sikhambisana nomkhakha so that abantu abatsha bakhona ukubereka, because almost la sin-database zethu sina almost more than 500 unemployed people with different grades. Uthola ukuthi abanye bano-grade 8, bano-grade bani bani, but masihlala phasi thina siya-drafta into our plan ukuthi okay, lo no-grade 10, so i-skills angasenza ngilesi nalesi nalesi nalesi. Then we take them according to their capabilities ukuthi lo into esiwangayenza, then siyaba-assessa ukuthi i-skills esingamnikeza sona ngilesi nalesi. So that's how into esimotivatileko ukuthi into ekulu ukuthi sithuthukise umphakathi instead zokuthi sibe se-Gauteng, siberekele e-Gauteng. Let us come at home. We know ukuthi kunama-challenges la ekhaya, but amathuba amaningi angavela la ekhaya ukuthi abantu siba-createle amathuba, because uthola abantu abaningi abayenza ubutsotsi bahlala khona la emakhaya because abatholi amathuba ukuthi bangayenza i-skills, especially abantu abatsha. Ngingatsho ukuthi solo saqala ivula ingcondo, almost abantu abatsha ababenefitileko ku-this project is more than 500 kuya phezulu. Ngizoyibeka so, ama-stakeholders, siza nama-stakeholders amaningi la uthola ukuthi baletha ama-program ngokuhlukana ngokuhlukana. So first of all ke ngikhulume ngokuthi sisebenzisana nama-agencies abanjengabo-National Youth Development Agency. Ngingakhuluma ukuthi from ku-National Youth Development Agency la eMaphodla or la e-Dr Jess Moroka, almost abantu abasebathole i-funding ama-50,000 from ku-National Youth Development Agency, they are more than 10. So it shows ukuthi kunamabhizinisi ayi-10 asakhiwe so ivula ingcondo yafika la. So if amabhizinisi lawo ayi-10, that means even namabhizinisi lawo agenerate more than 10 job opportunities. So ngingatsho ukuthi i-program le yona seyithuthukisa abantu abatsha ngobuningi. Then at a certain time kunamabhizinisi esithi almost 240 business esiwasupportileko, njengama-program afana nabo-WR SETA. Uthola ukuthi sisupport amabhizinisi abo-wholesale and retails, so nabo labo uthole ukuthi siba-assistile in a certain way. Then sibuye godi kube nama-program we-science and technology. Kunama-company sithi siwathuthukisile kweze-science and technology. At a certain time kuba nalabo sithi sibanikeze skills, more than 100 people la eMaphodla. Uthola ukuthi bathole i-skills kuma-clothing and retail, abanye bathole i-skills kuma-furniture manufacturing, because as I said ukuthi thina we are coming in terms ye-technology, ukuthi how can we promote abantu abane-skills zezandla, maybe sidevelop ama-e-commerce ukuthi bangakhona ukuthengisa ama-product wabo, or at a certain time how can we link them through. I-technology ukuthi sibalinke nama-tourist ukuthi bakhone ukuthenga ama-product wabo. So iVula Ingqondo Digital Lab idlale indima ekulu and still we are still working very hard ukuthi sikhone ukubona ukuthi singathuthukisa njani kweze-science and technology. Then at the second time sicalile nenkolweni as well. Kunama-project esiwaranako enkolweni la uthola ukuthi sithuthukisa iinkolo kweze-science and technology. Currently sine-partnership ne-University of Mpumalanga. We are almost building three school garden project enkolweni ezithathu eSiyabuswa. So lapho kuma-school garden project lapho sicale ukuthi sizoba sibuild ama-school garden project, but okuningi ukuthi sifuna ukubulala indlala because uthola ukuthi esikhathini esiningi abantwana basuke ekhaya bangakadli or baye esikoleni bangakadli. But the moment masenza i-school garden project as a curriculum esikoleni, siyazi ukuthi sizoba sipartnere ne-university. I-university ingakhona ukuthi ifundise ama-teacher ngoba-foundation ukuthi bafundise i-curriculum ukuthi it's very important ukuthi abantwana from the lower level bafunde kwezokutshala. Then at a certain time si-installe i-entrepreneurship ukuthi ukutshala umuntu angakuthatha akwenze nekhaya, whether esikoleni, then abuye atshale nekhaya okuncane lokho akutholako, angakhona ukuthi adle, abuye athengisele nabanye ukudla lokho. Then in that way soba sibuilda i-culture ye-entrepreneurship within the village. Then masicale njalo nakhona sibuye sinikeze amathuba wokuthi i-communication, ama-research, abantu bangakhona ukwenza ama-research. As we are saying now, there are student labayenza i-research. Siyabakhuthaza ukuthi with such project bangakhona ukwenza ama-PhD, bayenza ama-masters, bayenza ama-honors, so that at the end of the day they can continue what we are doing current, ukuthi bayithathe, bayithuthukise, bayise emphakathini. So currently we have built more project la community and we are continuing ukuthi sakhe ama-project la ukuthi sithuthukise umphakathi la eVula Ingqondo. Ke ngikhulume ukuthi kuhle kuhle vane ngitshela abantu ukuthi la eVula Ingqondo sicale i-passion yomuntu, ukuthi umuntu ku-passion iphi. Mina I'm electrical engineer by qualification. So mangiyi-electrical engineer nge-qualification, so into evane ngithi ngiyicalile ukuthi i-passion yami ngayithola kuphi. Uthola ukuthi esikhathini esiningi i-passion yakho angekho uyithole kwinto oyifundeleko, but ungayithola entweni ozokuparticipate kiyo. Nami ngathi mangingena ku-agriculture 2020, ngazithola i-passion yami ngobuningi ku-agriculture and ngiyabona ukuthi ngiya-excel, yeah. So that is why sithi i-passion. So ama-program esinawo vane sicale ukuthi umuntu ku-passion iphi. So what we do, that is why si-introduce into ezifana nabo-hackathon or ama-work program la uthola ukuthi sithatha abantu abatsha, sibafake erumini eyi-one. Masibafake erumini eyi-one, then kula sizokhona ukwazi ukuthi maybe omunye wenze ikhoso le, omunye wenze lokhu, omunye wenza lokhu, omunye wenza lokhu. Then the moment ubafaka ku-one room, but into esiyicalileko manje ukuthi which ama-skills ngimaphi akhambisana ne-job market yamanje, because uthola ukuthi kunama-field amanye siwabona ukuthi la eventually ku-job market akekho umuntu angakhona ukufunda but angatholi umsebenzi. But ngiziphi izinto ezithi zikhambisana ne-market esikiyo la sihlala khona? So la sicalile la eMpumalanga, esikhathini esiningi i-field yethu le i-based ku-mining, sibuye sibe ne-agriculture, sibe ne-tourism, then ne-ICT. So iVula Ingqondo Digital Lab ifocuse kula ama-areas la. Masikhuluma nge-mining, ku-mining singaba ne-manufacturing, ku-agriculture singaba ne-manufacturing, ku-ICT singaba ne-manufacturing. Then if sihlanganisa ne-ICT on top, then we know ukuthi ku-ICT i-technology yanje, ukuthi ngiyiphi i-technology esingayiberegisa esikhathini sanje. So thina imikhakha esiyicalileko ngileyo, but at a certain time imikhakha le mayikhambisana iyakhona nokusebenzisana. Singakhona ukuthi mawuku-manufacturing uthole ukuthi kuyafuneka umuntu owenza i-furniture making or kunomuntu ofuna ukwenza something, then siyakhona ukuhlanganisa ama-field lawo, siwabone ukuthi angasebenzisana njani. Sesiyiphetha-ke, ubona ukuthi ukuba khona kweVula Ingqondo ku-impacte kangangani i-thinking yomuntu omutsha endaweni le, kuyitshintshe kangangani? That is why ngithi yona ibe ne-impact ekulu ku-community because masicalile manje abantu abaningi nje bayakhona ukubona ukuthi instead zokuthi abahlale, especially bese ama-graduate, ukuthi umuntu ahlale ekhaya athi ngijamele umsebenzi, so bayakhona ukuza like eVula Ingqondo so that sikhona ukuba-guide, bacala ama-project wabo, bacala amakhampani abo, sibiza ama-stakeholders esisebenzisana nawo. Bakghone ukubatreyina ngwezebhizinisi so that nabo bakghone ukuzijamela, bakghone ukwenza amabhizinisi wabo. So ngicabanga ukuthi iyayitshentsha imicabango yabantu abatsha ngobuningi la e-community, because esikhathini salokho umuntu bekakhona ukuhlala ekhaya aphethe i-degree, aphethe i-qualification, alale a-aplaye ngama-CV, ajamele ama-CV. But esikhathini sanje bayakhona ukuza la, sibe nama-workshop, bakhona ukustarta amabhizinisi wabo. So in that way we are coming slowly but surely. Ngiyazi ukuthi into le izoba nzima because la semakhayeni uthola ukuthi esikhathini esiningi into bebabetha bebangana-infrastructure la banga-aplaya khona i-knowledge yabo, la bangathola i-internet access, la bangathola ama-computer. So that was a big challenge. So i-challenge le ivula ingqondo siyenzele lokho ukuthi ibe i-infrastructure for i-community, so that i-community izokhona ukuthola ama-tools nama-resources la bangawasebenzisa ukuthi bakhone ukukhuphuka, bakhone ukuya phezulu, la bakhone ukuzithuthukisa, bakhone ukuzijamela, bakhone ukuthuthukisa nomnotho wethu la e-South Africa. Ivula ingqondo awubhadeli, ivula ingqondo is for free. Mawenza ama-program wevula ingqondo, ama-program lawo is for free. Ama-event esizoba nawo, sizoba nama-event ayi-2. Impumalanga Vac Work Program, la sizokuthatha khona abantwana besikolo sibafundisa ngokuprograma, ngokucoda or ukubuilda ama-circuit ukusebenzisa i-ICT tools. Izokwenzeka nge-27 zakaJune, izokuphela nge-1 zakaJuly. So la vane siyibiza i-vacation program, ukuthi sithatha abantwana besikolo sibayise emsebenzini, but sobafundisa ngeze-technology ukuthi basebenza njani, so that bakhone ukuzithola ukuthi uma baye e-university ngiziphi izinto abangazenza mabafike e-university. Then ngen-2 until ngen-3 sizoba sibambe i-hackathon. I-hackathon kula sizokubiza ama-developers, abantu abatsha la uthola ukuthi bane-interest yokubuild ama-solution, but i-focus yethu manje ku-achieve i-food security ne-poverty alleviation through innovation. So that means sizoba siberekisa i-technology ukufinda ama-solution ku-agriculture, because uyabona ekhaya la esikhathini esiningi kuyatshisa, uthola ukuthi iy'tshalo zabantu ziyafa, iy'tshalo zabantu zenzani. So how can we use i-technology ukuthi sikhone ukutshala, but at a certain time senze i-production ephezulu? So ngiyo ama-event asizoba sinawo esikhathini sanje azoba eza la soba sithuthukisa khona abantu abatsha. Amabizo wami nginguThamsanqa Edgar Nguni. Ngizalwa khona la eKameraferi, ngakhulela khona la eKameraferi. Ngimntwana wala eKameraferi kuhle kuhle. Njengoba nila namhlanje ngize nge-AP Cleaning, ekungiyo Alstot Professional Cleaning, uyirhwebo lokuhlwengisa. Ngiyi-operations manager e-Alstot Professional Cleaning. Njengoba bese ngitsho-ke ukuthi siyahlanza, sihlanza amasofa nama-couches, sihlanza ama-mattress, sihlanza ama-mat, nekoloyi siyayihlanza, senza i-valet. Mina-ke ngibizwa nginguBetty uMpho wakwaNtuli. Ngokuhlala ngingwaseSiyabuswa C, ekuyindawo eyakhelene neKameelrivier. Lapha eKameelrivier ngifike ngomberego. Ngiyi-team leader yabasebenzi be-Alstot Professional Cleaning. Njengoba sekashilo-ke i-colleague yami ukuthi si-specialize nge-mobile car wash and valet cleaning, ama-house cleaning and office cleaning, kanye nama-couches, sofas, mattresses and carpets. Nayithoma njani ibhizinisi le? Ibhizinisi le, mhathi, sayithoma ngonyaka 2020, lokha nakuthoma kuthiwa i-lockdown eSouth Africa, abantu balahlekelwa imisebenzi ngapha nangapha nangapha, and njengoba nami bengimumuntu nokungaberegi, kwabe kuthi ukhona umuntu engimaziko ohlala khona la ekhaya, engikhule ngimbona akhule phambi kwami, kwabe kuthi siyakhuluma, sihlanganisa inhloko, sithoma le business ekumakhamba ngendlwana. Chaza ukuthi ngi-mobile, mhlambe ngomunye ilimi lesiyeni akazi ukuthi ngithini ngesikhethu, bonyana abantu balahlekelwe imiberego nani nani, ukuthi nathi sesiya ihloko ziyahlangana, asazi ukuthi singenza njani ukuthi mhlambe sibone ukuthi singenza imali, sikhone ukuphila. Kwaba kulapho sithoma ibhizinisi le, nabathoma ama-restrictions bawehlisa, nathi sakhona ukuthi sithome siberege. Umuntu engambona aberega. Ngathoma ngahlanganisana ihloko, sathi ukukhuluma kuhle ngoBoikokobetso wakwaMthimunye, onguye i-strategic manager yakhona la e-AP Cleaning, ekuyi-Alstot Professional Cleaning. Naye ngokuhlala uhlala khona la nokho. Ngangibona ukuthi kuhle kuhle uyakuthanda ukuthi angaletha umehluko empilweni yakhe nempilweni yabantu abatsha, njengoba nami angibona nje ukuthi nami nginawo ama-aspirations ukuthi ngingaba ngusomarhwebo angaberekisana naye. And ke kuhle kuhle okhunye mhlambe nami kungenze ngibe ne-interest kuyo yonke indaba yerhwebo le, ukuthi bengimfundi wayo i-business management. Nayo-ke kutjho ukuthi kungihelebhe khulu ukuthi ngikufundile lokho. Ezinye izinto engizifunda esikolweni, theory, I've managed to put it into practice. Ku-cleaning nikhulume nange-car wash neminye imisebenzi. Khe sithome nge-car wash, kwenziwani ku-car wash? E-car wash, okay, like any other car wash, siyazigeza inkoloyi. The difference ukuthi yethu i-car wash i-professional because i-under AP Cleaning, so we Alstot Professional Cleaning. Sinesikhathi sokuvula nesikhathi sokuvala, asimane siyenze njenge-hobby ukuthi masibhorekile. We have ama-time slots, and then kune-uniform nakhona, sigcoka i-uniform ye-AP Cleaning. And then the only thing engathi i-different futhi ukuthi-ke thina siphinde senze ne-valet, of which asikapheleli estastionini sethu se-car wash, but siyakhamba even mobile, siyobagezela abantu iy'nkoloyi zabo ekhaya in their comfort. Okay, njengoba sengithile ukuthi sikukhamba ngendlwana, existence yebhizinisi lethu le ukuthi senze impilo zabantu zibe ngcono, zibe lula. Manje asifuni ukuthi umuntu ayokuthwenyeka ngokuthi kumele kube nguye oyokuthwala amasofa awalethe kithi. Thina siletha inconvenience, siya kuye umuntu simhlanzele masofa lawo, matrasi, carpet, nentulo ze-dining room, dining lounge set, siyayenza nayo. Ngimngene emlonyeni kancane mhathi. Enye into ebangela ukuthi sibe mobile ukuthi emakhaya sekungakaphucuki kufika lapho kangangokuthi akusuye woke umuntu onekoloyi, isikakhulukazi amabhaki ukuthi angalayisha. So umuntu nakumele athwale impahla yakhe le ayilethe kithi, kumkosa ukuthi azokubhadala thina umberego wethu, abuye abhadale ne-transport. So that is why thina we brought it upon ourselves ukuthi asibenzele i-convenience, size ekhaya. Futhi kuphinde kube ukuthi it's easier masisekhaya ukuthi umuntu makabona ngasuthi mhlambe kunala singakamenzeli khona kuhle. Angithi yazi, especially impahla yabomma, bogogo, ufuna ukuzibonela ukuthi scrape scrape la nalapho ngene, uyayibona, and then bakwazi ukuthi babe satisfied to their best level. Ihwebo lelo liletha omkhulu umehluko empilweni nami, angokuthi bengimuntu ekhaya angiberegi, ngiyakhona ukuthi nangiberegileko, nasiberegileko, lokho kunemali, sicedile ukubhadala zonke iindleko zethu, nathi sizaba nokuncaninyana, uzakhona ukubeka okuncane etafuleni ekhaya. And yingakho ukuthi sikhonile nokuthi sibe nabantu esiberega nabo abasebenzako on day to day basis, nabo bakhona ukuzitholela okuncane lokho. And sithatha bona abakhona la ekhaya la, naye uzokhona ukuthi azithengele ibhrugwana, iskipa, nekhaya avele abeke isitjhebo, enze umehluko ekhaya. Mina kimi ngingatsho ngithi mkhulu khulu umehluko ewulethileko empilweni nami i-AP Cleaning le, ngoba bengihleli ekhaya ngingafundi, i-matric ngayithola, and then kwaba nama-challenges nje in terms of ukuthi ngiye esikolweni, having to make compromises between ukuthi nangiye esikolweni nginomntwana sekhaya futhi kumele ngathana ngiyamtjheja. So i-AP Cleaning yabe yangibuthelela-ke, ngoba nokuhlala ekhaya kuyakhoza ukugandeleleka ngokomkhumbulo, unento ocabanga ukuthi ilangeli naliphuma kuhle usuhleli ekhaya. So ukuba busy kwami on a daily basis, imadlana engiyenzako leyo ngelanga njalo masiceda ukuhola, ngikwazi ukuthi nami ngihlephulelane newekhaya lo, and then naye waba motivated ukuthi anindavela la e-AP Cleaning, angazitholi ahleli full time ekhaya. And kwamina. As much as ngithi angatholi opportunity ukuthi ngiye esikolweni, bengimuntu ofuna uku-runa my own business kungana capital. So la ngathola ithuba lokuthi ngithole ngifunde ngebhizinisi while ngiyi-practice at the same time. Cabanga ukuthi abantu abasha abanibonako ukuthi nenzani bakhuthazeka kangangani? Ngingatsho ngithi inengi motivation, ngoba nala ngidlula khona mangitjhayisa ngibuya emberegweni, baphele bangibuza ukuthi, "Eyi, akubi ne-gap nyana singene nathi, uberegisana njani nabobhutaba?" And then khona ukuthi ngibasherele i-information ukuthi no, lana asifuni nex yakho, usulethe izandla zakho, umberego siyakufundisa. Bakhona abathi mababuyile esikolweni, umuntu angenzi nex, umberego nawumningi siyaberega, siyathathana, siyasplitha, abanye baye kulowo muzi, abanye baye kulowo muzi, umberego uchubeke uye phambili. So ngicabanga ukuthi isikhuthaze abantu abatsha abaningi ukuthi akunapilo ehlaleni phasi ugoqa izandla, but we are motivated enough to get up and get things going nje, sisebenzise izandla zethu kuphela with no need yama-extra qualifications ne-operation yokuthi kumele ube ne-educational background. I-AP Cleaning le ngifisa ukuyibona ikhulile kangangokuthi singaba nababeregi ababeregako khona la ekhaya. Nasingabona at least 20 people baberega kuyilutsha, bakhona ukuthi benze lokho, benomehluko lo empilweni nabo, bakhone nokuprovide ekhaya. And nokhunye ukuthi sifuna ukubranch out, sibe nenye i-branch mhlambe kenye i-province, siphume siye eGauteng, siphume siye eLimpopo, ukuthi umuntu angasifuna eLimpopo, ngoba njengoba singakhamba ngendlela, sikhamba size sifike eGroblersdal, Marble Hall, eMiddelburg, Witbank, Bronkhorstspruit, Kangala, siyakhamba size sifike lapho Mamelodi. Manje nasiyoba namanye ama-branch kezinye indawo, kuzokwenza omkhulu umehluko, ngoba nathi ama-travelling costs angeke asaba khona kangako, yokusuka la baseduze bafike lapho bakhona ukubaberegela babantu. Lokho ngikufisako more than anything. Kukunje kuyo yoke ibhizinisi nama-branch wayo, niqashe, nisebenzisana nabantu abangaki? In general, abantu asebakhona nje, including thina ba-permanent nabangena casually, I can round it up vele to 20 people abakhona under i-AP Cleaning. Okay, mina igama lami nginguBoyki, uBoyki Okobetso wakaMthimunye. Ngizalelwe khona la eKamarafer B, ngikhulele khona la eKamarafer B. Nami ngingcenye ye-AP Cleaning, ngisebenza nabo abo Thamsanqa noSesibhedi. Siku AP Cleaning Car Wash. I-AP Cleaning Car Wash kuyingcenye ye-AP Cleaning as i-company ye-AP Cleaning. I-car wash le kuyi-car wash lana inkoloyi ziza zizokuvasa, just a normal car wash nje, and then sinabasebenzi abasebenza la e-car wash. I-car wash le i-positioned la eKamarafiri ukuthi umphakathi nabantu nje abezileko bakhona ukuvasisa inkoloyi zabo. And then okukhulu okubalulekileko ukuthi i-car wash le ichache abantu bakhona la ekhaya eKamarafiri ukuze bakhone ukuzokusebenza ngaphandle kokuthi babe nendleko eziningi zokukhwela nokhunye nje, into enjengaleyo. I-AP Cleaning kuyikhampani ekhuthaza kakhulu abantu abatsha futhi ekhombisa abantu abatsha ukuthi ungazenzela ngezandla zakho. Kesinye isikhathi imiberego nayingekho, ungakhona ukuthi uzithomele wena, uzikhulisele, uzichache wena, uberege. And then ikhuthaze futhi nabanye abafuna ukuba ma-entrepreneurs ukuthi nabo bangazithomela ikhampani yabo bachubeke, and then kungabi ikhampani esirana in a traditional way, kube ikhampani esirana in a more professional way, futhi eletha i-impact ku-society.